nijini bwsa niji bwthar khe kobong sini se. Kobong sini bwthar nijini bwsa no sini ji ko. Nijini bwsa no bahai khe bwthar kha bo ko nai nai begri bono. Kaham khe nai nai begri ko nijini bwsa no se bwthar khe ko. Chwng maya nangya da. Nini bwsano nwng bai khe maya nang. O jaga nijini bwsa no se kobong sini bwthar khe ka Rampada para o mo. Tabukni i jorabo tamo wngma kwlaikha, agi rogo ma babuni khugo se sama khwnao siniya nukya borokno bisas ta khwlaidi kirina nango rok hwnwi. Omo tabukle khoroksa khoroknwi bakpar bihani dartwi nijini nokni ma babuno se kirina nangma kahai wngsio. Chwng tangwi amo kahai kok sakha hwnba, salnwi swkango se khoroksa chwla eba bupha Rothindra Debbarma bini bwsajwk duijono bithi chari bwtharo hwnwi khwnamani. Miyani salo khe buma Suchitra Debbarma se bini sajwkno kobongwi sinwi bwtharjao kha, belaino kirima singcha, uanama singcha. Ati kokrokno khwna kha hinkhe tei tamo sasinai, bahai khe nijini bwsano bwtharna muchungba belaino uanasukha se. So phaidi khe buma Suchitra Debbarma eba i bwrwi Suchitra Debbarma tangwi bini bwsa kwlwino bwtharkha, amo kaham khe sai manlaiano. Display o nugwi tongma bwrwini mung Suchitra Debbarma, logini chwla wngkha bwsai, bini mung Amit Kumar Debbarma. And borokni bwsajwk khoroksa tongo, 6 hai khe bo 7 masni, mung wngkha Rimi Debbarma. Tei chwng tini Sonamura Rampada para o incident wngmani kokno o video jaga sanai. Chwng teisa repeat khainai, o video wngkha Sonamura Rampada para o je incident wngmani o topic eba a kokno tei tabuk sajaknai. Puila swkang bwrwi Suchitra Debbarma bai chwla Amit Kumar Debbarma nugwi chajaklaino hamjagwi kaijakha. Khoroknwi kaijakma ulo kaham kwrwng tongma bisingtwi borokni nukhungo bwsa bwrwi khoroksa achaikha. A bwsani mung wngkha Rimi Debbarma. Chwrai achaima jora nukhungo buma bupha teibo tongthok chathok kheno tonglaima bisingtwi kwdwkma sal jora laino tongkha. Phiyaba laithanai masrokni simi khe bwrwi eba buma Suchitra Debbarma social media bai kubulwi salbrum phone thwngwi phone kok samang i bwsa kwlwino amswk khel khaiya, bwsai tei bwsano ignore khaina chengkha bwrwi Suchitra Debbarma. Tangkhe hinkhe bwrwi Suchitra Debbarma kubuni chwla kwtal bai kok sai hamjakma dartwi nokni bwsai or bwsa kwlwino amswk care khaliya. Aboni dartwi nukhungo bihik bwsani kwcharo khetek metek kok bangwi walainani bo chenglaimani khwnakha. Tei bwrwi Suchitra Debbarma tabuk paithago hinkhe uansukwi nakha, o bwsai Amit Debbarma bai ang tongliya, Amitno yakarwi kwlangsinai, and o bwsa kwlwino bo bwtharwi kwlangsinai. Ulo jodi bwsa kwlwi logi twlangkhe ani hamjakmani chwla kwtal ano kuni dono accept khaiglak bwsa manjak buma hwnwi. A bagwi swkang cheraino bwtharwi ulo bwsai Amitno yakar kwlangsinai. Bwrwi eba o bihik Suchitra Debbarma bini bwkha bisingo atwi kok uansukma bai laithani Saturday eba Sonibaro waisa buma Suchitra Debbarma i bwsa kwlwino kobongbai kholobwi bwtharna naima jorano nokni borok nugwi buma Suchitra laithangjak Sonibar eba Saturday o bwtharwi manliya. Aphuru bahaino bihik bwsai tei nukhungni borok bai kwbangmano khetek metek kok banglaikha. But miya 10 August salmari Sunday o hinkhe bupha Amit Kumar Debbarma thumma bachai rubber bwtwi thumna thangsani bihik Suchitra Debbarma borokni o bwsa kwlwino haino hai thumani kobongbai sinchirabwi bwtharwi khibikha. Au chini dara Baitol tei Mwnai Sundor kubuni khwnakha, bwsai Amit phung 5ta o rubber bwtwi thumna thangphuru bihik Suchitra Debbarma borni bwsa kwlwino kobongbai sinwi bwtharkha, belaino kirima singcha buma kobor. Buma bini bwsano kobongbai sinwi tongma jora a bwsa kwlwi kok manchaya, bwswk se hama naimaya wngwi kaphra kana tei o bwsa kwlwini bwkha bisingo bwswk se ma ma hwnwi chirikhana. Akol kwrwi musuk jwkmale alka chwla bai hamjagwi kharna bagwi se o bwsa kwlwino boli rwui chai khibisu bathroom se swima Suchitra Debbarma. Yagulo bwsa Amit Debbarma nogo phaiwi agini haikheno kaham kwrwng khe bihik tei bwsano twiwi church o thanglaima jora bwsai Amit notice khaikha, chini bwsa Rimi Debbarma agile kok se mwnwiwi chekalagwi thango lama botok, tini khe tamo chupchap wngjak hwnwi a bwsa kwlwino gana thang naimale already bwsa kwthwi se nuksio bwsai eba bupha Amit Debbarma. A bagwi Amit Debbarma logi logino bini bihik or bwsano twiwi teisa kiphilwi nogo twlangma ulo bwsai Amit bihik Suchitrano kaham hamya kok swngmani bihik mungsa gosiya mwkhang kosom khe mwkhang bomwi simi naikhlai tongkha. Aboni ulo kamini kwbangma luku phai bar bar kok swngma jorano Suchitra Debbarma joto lukuni bwskango gosi rwkha, "I, angno ani bwsajwkno kobongwi sinchirabwi bwtharo," hwnwi. Buma Suchitra Debbarma amo kahai kok sabaiwi Paithago hwnkhe bono teisa lukuni bwskango dukhu nangjagwi kap tongmani bo nukjak sio. Bini atwi tongmung sitra tongma dartwino kamini lukubo aphuru o kisa misa yak tisai bulaikha hwnwi bo chwng khwnakha eba saimankha. Amo wngkha Sonamura bai khopjak Rampoto parani khoroksa bwrwi Suchitra Debbarma alka chwla bai hamjagwi sak motok tongna bagwi nijini bwsajwkno kobong bai sebwi bwtharmani full A to Z. Musuk jwngmale alka chwla bai yokhak laiwi a swraptani tongthok tongna bagwi se bwsa kaham kwlwino bwtharwi khibi sio. Abo kahai akol kwrwi phaltuno ayang tei khaksa bwkhago chwla hwnkhe ba bwsa bwrwino hamjakya hwnwi bwsa se duijon bwthar khibikha bo. A bagwi sana muchungo bwsa kwlwino bwtharnai bwrwi Suchitra Debbarma bai bwsa bwtharnai chwla Rothindra Debbarmano se kaiwi rwlai mankhe ekdom chanai. Khoroknwino kaham kwrwng khe kai rikha hwnkhe borok ulo salbrumno Suchitra bai Rothindra A to Z class hopung sapung khaiwi yagulo bwsa mankhe borokni a bwsano bwtharlai tongsi tong swila bai swima rokle. Tangwi hinkhe chwla bo bwsa bwtharnai jat, yang bwrwi bo bwsa bwtharnai jat khe ba bwtharnai bai bwtharnai to mili sinai bwlwi sikok bai sikok milo hinma kahaino. So chini dra baitolti mwnaisong norlai tamo wansuk bwsa bwtharnai Suchitra Debbarma bai bwsa bwtharnai Rothindra Debbarmano khoroknwi kai rikha hwnkhe bahingno borokni couples jodi rok nwng comment khe sana ta pokdi. Tei o full video nai nwng chajak khe video no share khardi joto Tiprasa lukuno kaham hamya nugwi siwi saimanthung. Hey, twi twi ri than. Iko mana hare bo sinal jang nijini bwsa niji bwthar ki ko, kobong sini se. Kobong sini bwthar nijini bwsa sini ji ko. Nijini bwsano bahai khe bwthar ka bo ko nai nai begri bono. Kaham khe nai nai begri ko, nijini bwsano se bwthar ki ko na. Chwng maya nangya da. Nini bwsano nwng bai khe maya nangya. Nwng omtwi baya da mora nang aijak. Nwng motwi bak khana bwlai. Mora jwngma, nwng motwi baya da. Nanglai tonglai jak sin paro nari. Nijini bwsano se niji bwthar khibka kobong sini sin paro. Nijini bwsano bwthar khibka kobong sini waisa no ko. Borok kobong phailai jak. Para borok joto nora. Swkai, swkai khib, abo swkai khib de, tansui. O jaga nijini bwsano se kobong sini bwthar khibka Rampodo para o mo. Nok bisingo chwrai. Ses, ses, chwrai kahama pura ses khlai khibka waisa no, nijini bwsano bwtharwi. Iko chwrai. Ko jaga chwrai, chwrai thujak, chwrai thwithaka pura already. Kobong sini bwthar khibka.